The DC mwana woopsa kwambiri amene amangong'alula mopanda mantha mosamuyikira wina aliyense kumbuyo kungoyima straight ndi chilungamo. Lero ng'alulization yathu tiwunikira nkhani zimene zikuchita affect Amalawi munyengo imene yasowa mafuta, imenenso ma filling station ena akumasunga mafuta ndikumagulisa ngakhale anthu akunja, chikaliyenicho Amalawi akuzunzika. Komanso tiwunikira nkhani imenenso ikuchita affect Amalawi makamaka amene amapita pa mabasi kuchokera kuyenera ku Blantyre. Anthu akupangidwa chipongwe kwambiri koma mameters ochepa polisi ilipompo koma anthu samathandizidwa. Komanso nkhani ina imene tiwunikire lero mu ng'alulization ya lero ndiyo pita kuja kumatchedwa ku MRA. MRA imene IMF yachoka achita introduce system imene ikuchita affect, imene ikubweresa pain kwa anthu a business makamaka a cross border. Koma tisanafike mu nkhani zimene zizi, nafuna ndi ayamikire our ADPP. Zimene mwapanga zulo ku Page House ndi zimene Amalawi akhala akuzidikirira. Ndipo tithokoze usogoleri wanu nonse amene munali pa panel amene mwalankhula nkhani zimene zikukhuza Amalawi. Chifukwa awawa makape awawa MCP ndi Meki akufuna azititengera kuntoso, akufuna azititenga ife ngati ndi ana awo kapena anthu opepera. Zisankho izi palibenso uzonyengerera iya, zisankho izi ndi zathu. Ndipo ife Amalawi tili ndi ufulu osankha munthu amene tikumufuna, koma amene akupangira awawa ameki komanso a MCP kapena akufuna azionesa ngati akumuchita favor munthu wina. Ndiponso palibeponso zobisatu iyayi, akumuchita favor Chakwera ndi MCP. Ndi pamene ndipati panunkhe mpiratu. Andi zimene mwapanga zijazo mukuyenera mwayitane anzanu wena azipani zina kuti muzalankhule with one voice, monga amene ananenera a Secretary General Amukito kunena kuti akhala akuwauza ameki akubamereka nkhawa zawo koma sizikutheka iyayi. Pakuyeneranso kunena kuti ikhalepo siku lina limene zipani zonse zimene mukuona kuti muli nawo limozi mulankhule with one voice. Sitikufuna anthu ena amene amaoneka ngati ndi a opposition masana usiku ndikumakala ndalama so ku MCP ndikumakhomera anzawo misomali. So ine sindinyengerera wina aliyense. Izi ndi zimene ineyo ndakhala ndikunena, zimene wakhala akunena Wabakiri Muluzi, zimene wakhala akunena Ntanyiwa, zimene wakhala akunena Lighton Mangoji. Tikunena kuti ena ife timaoneka ngati amisala, timaoneka ngati amadrama zaje wa madrama. So koma azanga koma mukumva kukoma uvipi itu kumtenga kovo ya mwene asirikali ochuluka basi anthu kumaona kati vice president akupita kwina kwache koma akukalo wa muzika kwagula tambalatu. Koma Kumalawi ndikokoma awene amwene asirikali ochuluka amwene azanga amadrama ndina amwene ali pakati awene asa koma anu kumanda kuti vice president akupita kuda ana amene mwina akupita kumwambo ofunikira kwambiri. Wawele Michael iwewe iyaze umama kukoma kuenda mwene pakovo ya mwene nini magali motu makamera kati kudabo ulija nokumpeza mtu wakuzika mwene anamenya mwisi kwenye kajipea kabulaki kukangula tambala mwene musika. Yes. Michael said makuma ndiwazanda Kumalawi ndikogoma. Nkhani zathu za lero tikambirana kwambiri nchitidwe
umene ukuchitika ma filling station muziko muno makamaka kumangochi ma filling station ena kumangochi akumasunga fuel amidst crisis imene ilipo panopa crisis yochita kufuna yokonzedwa ndi awa MCP makape amene alephera kuyendesa ziko lino amene sakufuna kubera zisankho kuti alowere pa window anthu asankhe anthu akumangochi eni yake ama filling station sitikufuna kukutchulani koma tikukuziwani mukumasunga fuel ndikumagulisa anthu okhawo pakana ndikumapita naye ku Mozambique. This is bad. Amalawi tiye tizikondana tokha monga amene timanenera kunena kuti kaya muli ku South Africa kaya muli ku Tanzania kaya ku Zambia muzikondana nokha mene mmachitira chifukwa nchitidwe umene wosakondana ukukula kwambiri even in South Africa anthu ambiri sitikondana ngati Amalawi chikhalidwe chachoma khalirana pamozi ndikumachitira zinthu limozi even ulo wako embassy amene akuwaona Amalawi akuphedwa kumene kuja siku ndi siku koma samapanga kanthu kupita kwa Amalawi kuti akadandaule ku embassy ko palibe chimene amathandizidwa ndithu. So ine ndikupempheni inu anthu akumangochi kuti nchitidwe umenewo komanso inu akuluakulu amene mmayang'anira za mafuta khano kuma amera mwayang'anire muonesese kuti mma filling station muli sanity chifukwa anthu ena akusunga fuel nthawi yawo imene amalemera ndino kukampeza 5 liter fuel 40,000 5 liter aboma ndilomwero ameno ndiye wina aja akakhuta akavala chi-t-shirt china chache chooneka ngati khandi cha China cholembedwa MCP ndikumanya kuti boma ndilomwero inu ni makape kwambiri mukuzuza anthu chifukwa zimene zikuchitika m'Malawi muno sizinachitikepo. So kuli ma filling station ena ake awiri otchuka kumangochi amene akusunga fuel komanso sikuti ndi kumangochi kokha ya kuli ma filling station ambiri muziko lino andi maina akatipeza bwinobwino tiulula pa China sinimanyengerera ndiulula monga amene ndinalonjezera sokonera kuti izafikapo siku ndizaulula kuti kodi ndalama za Malawi Savings Bank anazidya ndi ndani ndipo nkhani imene jakuti ilephereke kuti ikalowe ku parliament chinachitika ndi chani. Parliament yapitayi inayamba nkhani imene ijaiboma ililira anthu okuba ilili koma nkhani ija inasokonekera. So ine ndimangoulula kukhazula nkhani yachiwiri imene tikufuna tikambe pano ndi yachisoniso yomweyo yosakondana anthu akuberedwa koopsa kuyenera ku Blantyre chikhalieni cho polisi ili samu 5 meters away anthu akumapezeka kumene kuja akamafuna kupita kunja akumaberedwa ndikumauzidwa kuti tiye ndikakudulireni tikiti ku basi yakuti akafika kumene kujako akapereka ndalama zawo akumapezeka kuti siku lokwera basi lija anthu aja akumauzidwa kuti iyayi ifeyo sitiyenda koma kakwereni basi yakuti munsewu anthu aja akuvutisidwa ndikulipirisidwanso ndalama zina osaziwa kuti madobadoba ndi amene anaabera siku loyamba lija ndikuwauza kuti azatu muatenge awo akulipirani munsewu. Nchitidwe umene ni nchitidwe wonyasa kwambiri andi izizi zikuchitika chifukwa cha uchisiru wa boma. Inu zoona imene ja ndi depot ndi imene ija izizi zikuchitika chifukwa kuti Malawi kuno tili ndi ma depot onyasa kwambiri kaye yakulilongwe yakunzuzu kumachita kununkha kunzuzu. So anthu ambiri akupangidwa chipongo kuyenera amene akumafuna kumadula mabasi matikiti amabasi opitira kunja akumapezeka kuti munthu akumulipirisa ndalama yodulira basi yokwerera basi ndikumuuza so kuti upereke ndalama zina za munsewu zokawa kuti anthu atazihonga anthu munsewu kupita pakana ku Beitbridge. Anthu akuzunzika koopsa Amalawi izizi sizinayenera izizichitika andi anthu amati akapita ku polisi yapawenera kuweneratu imene yangokhala ndi 5 meters amapezeka kuti nkhani zijesa kuwathandiza nkhani zijazwa kuakanira anthu ajawo nkhani yake ukaifufuza umapeza kuti apolisi ena amamenya madiru ndi anthu amene wawa madobadoba ndikumaabera Amalawi. This is not acceptable in a democratic country like Malawi.
andi izizi zikuyenera ziunikidwe chifukwa munthu kuchoka kuno ku Malawi kuti akafike kunja amaononga ndalama zambiri. Ena so amakafika kumene kujago kuzera ku madobadoba omwe kuanamiza kuti atikakupezerani ntchito, akafika kujaso kungu achita so dump mu Johannesburg. Anthu akuzunzika, anthu ena akuphedwa, ena akugwiriridwa, ena akugulisidwa. Izizi must stop. And mabasi amene mukupanga zimene zizitukululani, mabasi amene mukupanga zimenezi, kuli mabasi ena amene akumabera anthu ndikumanamiza anthu kuti ife tikuyenda ndikumabera ndalama zawo maranzi ochulukanso. And this must stop. Kani ina ndiyokhuzana ndi anthu a cross border business, makamaka azimayi. Ku Malawi kuno kupaja mu abale anga mukuziwa kuti IMF yachoka chifukwa cha mchitidwe wokuba. Komanso makalata amene ena ife tinalemba kulembera kunja ngati ku America kuti ku dziko la Malawi kwasanduka juga, asogoleri aje angoba, maministers angolemera, ndiye anthu IMF yalusa yachoka ku Malawi kunoko achita cancel china chilichonse chokhuzana ndi dziko la Malawi. Nawo IMRA atengerapo so advantage kumabera anthu. Akupeza kuti munthu ukachoka kunja kungofika akumakupasa ati fomu ya entry, komanso fomu imene ukaifira ndiyeso umulipireso agent pompo ukamulipira agent pomposo ati ulipire katundu, ulipire MRA. Ukati choncho ndeso apangeza tax stampuso pomponso. Amalawi akamatuluka pene baja akutulukapo opanda china chilichonse. Kodi imene zili kuno ku Malawi mukufuna kuti a business yatani? Munachita introduce tax stamp imene so mukumalowa even m'mashopu ndikumabera anthu. Katundu wokuti anamugula kale nthawi imene tax stamp yokulibe mukuwalipirisaso anthu ajaso kawiri. Chikhaliye ndicho tinali ni meeting mezi imene yapitayo imene ino MRA munachita promise kuti nkhani imene tipita nayo kwa minister tikayichite table. Pakali panopa kuli economic crisis, ziko lavuta, katundu angukwera, anthu a business ma business awo akuchita collapse. Simunga amamve chisoni. Koma iniyo zimenezo mulibe nazo ntchito chifukwa chonena kuti iniyo katundu wanu mmadusa naye ulere. Ndipo kuli madiru, ngati kuli madiru amene akupanga ku MRA maboda, akupanga ndi ma ministers kapena tingoti anthu andale, ndi amene akupanga kuti izizi zioneka ngati zopanda ntchito, ndikumachita inja azimayi, kumachita inja a business amene mpamba wawo ndi ochepa. Kumano basi kukachita introduce tax stamps, mutachoka pamenepo sipana yathe mezi yambiri ndikuchita so introduce entry, ndikuchita so introduce ndalama ya agent, ndikuchita so introduce ndalama zanu. Ndiye kuti pamenepo munthu apanga bwa pomwe kale lija mabwera kuzachita inspect katundu, ndikuona kuti katundu uyu sayenera kulipiridwa. Koma lero li katundu wina ali yense akulipiridwa chifukwa malamulo a ziko lino akunena kuti munthu ali ndi ufulu okagula katundu kunja, ndipo pali ka package kamene munthu ayenera alowese katundu osalipira msonkho. Koma panopo mukupanga china chilichonse kuchaja ncholinga kuti mube ndalama zambiri nthawi iyi imene tikuyandikira kuzisankho. Ndi mchitidwe onyasa kwambiri, mchitidwe umene sunayenera kuti uzichitika munomo m'Malawi. Amalawi akusunzika koopsa muziko iliri la awawa galu amene wawa afiti, anthu a satanic amene azunza Amalawi kwambiri. Tikupempheni inu a opposition kunena kuti chonde zimene apanga anzanu a DPP aja, please can you come together, mulembere maiko akunja, mulembere Trump, muimbere EU, mulembere African Development Bank, World Bank, wauza za uchisiru zimene zikuchitikazi. Muziwe kunena kuti zija apanga policy kuchita deploy ya policy ku MBC. Imene ijayo ndi tactic yokuti abere. Aika ku MBC aika kwa policy kukaningina every station ya MBC. Tikunena tu MBC imene ikusogoledwa ni makape okhaoka, ena ondone kuti anakalamba kale akumangochita draw ma allowances 160,000 pa program ya 15 minutes. Ndi chifaja cha kumala nkhula zopanda mitu. Andi ndikupempheni Amalawi kunena kuti MBC musiye kuimvera.
chifuka MBC ndi station kapena radio ya Malawi ya ndi radio ya MCP, and izi zitakhala tikunena zaka ndi zaka kunena kuti MBC must be independent, it must be generating its own monies. Koma ayi nditu andale mukaitenga MBC jammaitenga ngati yanu, and izi sizinayambe lerotu, zinayamba kale izizi zomatenga MBC mwina nthawi imene inakhwefulidwapo MBC ndikumapanga zinthu zosakondera ndi nthawi ya Joyce Banda. Izizi ndiye chilungamo chachine sininyengerera. Joyce Banda anayikhwefula MBC imapita kumaka jambula misonkhano even ya anthu osusa, koma panopo inditu MBC simanya mukaso kumaka panga cover misonkhano ya anthu osusa uchisiru weni. Iziso zikuyamba pang'ono so ku time ziso time zimayamba pang'ono kumafuna kuti muzikondera boma, ukapita kumene kujako kukapanga business akumafusa kuti tatibweresereni mukufuna mukalankhule kuti chani, kusonza kuti nanunso time simuli so independent. Titokoze kuti kuli atola nkhani ena kumene koko ngati Awanda Msisha, Brian Banda, Arayana Chunga pena mmayesesa kukhala very neutral ndikumapanga ma program anu osakondera makape ngati amene wawa. So izizi musamale at times komanso a MBC ndikupempheni ya Malawi kuti MBC osamayimvera iya kale rozisankho timamvera ma radio onse Zodiac, ndipo Zodiac ndimene imaulusa bwino. Koma mwina sindikuziwa kuti kapena nayonso yalowa ndale. Why are you sidelining Zodiac? Iyi ndi sign yokuti mufuna mubere zisankho. Ndikupempheni ya Malawi kunena kuti nthawi yakwana tikangolengeza siku la mademo tulukani mmene mungatulukire, ndipo tizalengezaso kunena kuti ndi mmene zinthu zizilili ndiye kuli bwinonso aliyense azayende ndi chikwanje chache. Chifukwa tinanena mbuyo mukunena kuti mfuti zagawidwa kwambiri, zina zimachita kubwera pa ndege mfuti pasanya matawo mfuti ndizijazalira ujeni chakumponera kufuna kupha anthu a DPP. Ife tinanena kuti munthu uyuyu si munthu wopemphera akufuna azachite shed blood, and sizinayenere kuti chakwera achite shed blood. Ayi ni munthu wopemphera, anthu amamuchita regard so, koma ayi ndithu ni munthu oyipa kwambiri amene akufuna ati abere zisankho ati gun point. Sizitheka zimene zozo ndiye kuti phadi yambiri tuutipha chifukwa iweyo ndikufuna uchite shed blood, ndiye utipha chifukwa Malawi tiukira palibe za mathematics, ndipo pakuyenera kuti auditing ichitike whether you like it or not. Bon calendar the DC mwana wopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.